to say that for me, La Ginestra represent the poet. Yes. And the resilience of the spirit of the human being that is alive and well always in poets. The poem that I would like to quote from Montri is this. I nearly told them at the hotel, that's the name. I nearly told them I too would have to disappear in the middle of the night, but with the expenses all paid. Now, that I think represents the poet. He has departed, Montri has departed, but his expenses, he has paid back the world for the time that he stayed here. As I read La Ginestra just now, I really felt it was Montri all through. Yes, society is composed of the individual. And I think Montri touches the individual at the deepest level. And at the most, it's somewhere, he touches you somewhere between feeling, emotions, contemplation. La Ginestra, in La Ginestra is the cruelty of nature. But somehow I think the poet did not really say that nature was all cruelty and annihilation. He had La Ginestra, and that was nature. Yes. So the poet, the real poet, really is the essence of the most sensitive, the most questioning, the most intuitive part of the human nature. If you are talking about his work as a poet, and also, I think when I talk about Montri, I'm talking about La Ginestra. Yes? Montri thrives on distress. He thrived on rebuttal. He thrived on people ignoring him, and he gets about it, and then he sneers and he says something very cynical and kind of laugh. I'm not sure whether it was laughter or it was just an inner kind of, I don't know. He has this very unusual trait, sneering, yes. But to say the word sneering is not fair to him. I think as he sneers, he's thinking, he's contemplating what hurts him. And he grows from that. He thrives on that. That's his food. It's almost as, don't you agree? You do. Yes. It's the food for his spirit. Now I came to realize that the ashes of the Vesuvius really nourishes La Ginestra so that it is reborn again. And I feel that that is Montri, and it did affect me. He did change me. I think that is what this poet, Montri the poet, his effect on another human being is his kindness and his strength, his courage. That always inspires me, and I believe that one day his poems will be like the Buddha amulets that he collected. It will be buried in pots under lava or whatever, but it will be dug up one day
and it will benefit the humankind, just like La Ginestra does with its perfume that I think I remember sending upward essence. I think he believes in revival, yes, revival of the human ability to revive. He's always asking to enter into hell, and that goes along with his thriving of distress. I think it's the same thing. Here he says, insidious hell, all my thoughts I have flung against your citadels. Grant me an open gate, and oh, make your moving exit my way. Here is a man who asks to enter hell, and it seems he cannot. Hell, the moving exit of a sorry wayfarer. Yes, its moving exit he cannot find. He neither can find the entry, nor can he find the exit. And I think, really, Montre is in purgatory. And purgatory for him is like where it's material for his research into finding light, into finding way up, into finding answers to human revival. And so I think purgatory is really, in his lifetime at least, I'm sure in his lifetime, I don't know where he is now, of course. In his lifetime, I think his real home was purgatory. It's where he can work. It's where he can recover. And really where his intellect really works at finding ways, at snapping shots of passing moments and leaving them for us to learn from. And that is the poet, the real poet in him. He had this love for the world. He was a very kind man. Hidden from his kindness is hidden by his sneers, his cynicism. His sense of humor was wonderful, but it always comes out in a very hard to understand, biting words. He uses suffering as his stage for finding the cause of suffering. And with that, he expresses them in his poems. As I say, Montri can reform the world or society on the condition that society becomes sensitive enough, contemplative enough, kind enough to really understand or feel, not understand, to feel what he's conveying in his wonderful poems. I love this one. And this is purgatory, or this is using suffering to discover the cause of suffering and to learn to deal with that cause. It lies in only 4 lines, but I can read it. Situation. I put a little glue on my hand so that what I touch may conscionably disengage. It's a wonderful paradoxical piece. He puts glue on his hand. Glue is to attach, and yet he does it in order that he can conscionably disengage, let go. I think I can see that this is real inside him. He's willing to sacrifice in order to discover
the way out for others. The Ginestra is willing to sacrifice under the hot lava in order that it can find its way up again.คุณผู้หญิงจำนงศรีท่านก็กล่าวถึงธรรมชาติของการประพันธ์ของดร.มนตรีนะครับในแง่ที่ว่าท่านเนี่ยเป็นคนชอบเสียดสีแล้วก็มองโลกในแง่ร้ายแต่ในการมองโลกในแง่ร้ายและความเสียดสีนั่นเองครับท่านได้ดึงคุณค่าจากความย้อนแย้งออกมาจากความเสียดสีนั้นๆนะครับนั่นคือการปล่อยวางจากสิ่งที่ยึดมั่นเป็นความงามเสมือนดั่งดอกลาจิเนสตราที่ต้นตระกูลเผ่าพันธุ์มันเนี่ยถูกภูเขาไฟถล่มถมทับจากนั้นเมล็ดพันธุ์เนี่ยจึงเติบโตและงอกขึ้นมาภายใต้หินลาวาที่แข็งกระด้างนั้นได้ครับครับผมซึ่งท่านคุณผู้หญิงก็ยังชี้เห็นว่าลักษณะของสังคมที่พัฒนาได้ภายกับการกวีเนี่ยในการที่คนเนี่ยจะเข้าใจหรือว่าชมชอบในบทกวีของอาจารย์มนตรีสังคมนั้นก็ต้องมีความเข้าใจตลอดจนความอ่อนไหวต่อลักษณะงานกวีที่ซับซ้อนแล้วก็มีความเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งของอาจารย์มนตรีครับขอบคุณครับค่ะเราจะต้องพัฒนาศักยภาพที่จะเข้าถึงอะไรบางอย่างที่อาจารย์มนตรีที่มันอยู่ระหว่างการใคร่ครวญกับความอารมณ์ความรู้สึกอะค่ะมันตกอยู่สัมแวร์อยู่ตรงกลางกลางมันต้องใช้ไอ้ความละเอียดอ่อนไอ้ความอ่อนโยนในจิตใจอะนะคะที่จะเข้าถึงสิ่งนั้นเมื่อเข้าถึงแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าอาจารย์มนตรีเปลี่ยนเรานะให้อ่อนโยนขึ้นให้เห็นอะไรที่ปกติเราจะมองข้ามอะค่ะแล้วอาจจะมองเห็นมันในมุมของว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีความขัดแย้งแต่มันอยู่ด้วยกันและถ้าเรามองการขัดแย้งนั้นน่ะให้ทะลุได้เนี่ยนะคะเราจะเห็นสัมพันธภาพของทุกสิ่งอย่างนะคะทั้งรูปธรรมและนามธรรมค่ะก็อาจจะมองได้ว่าอาจารย์มนตรีท่านเป็นproductive pessimist ที่ใช้มุมมองที่เป็นทางลบเนี่ยครับรังสรรค์สิ่งที่เป็นเชิงบวก in disguise ก็คือไม่เปิดเผยชัดเจนนะครับแต่ต้องเป็นการซึมซับแล้วก็ค่อยตีความคุณค่านั้นๆออกมาอีกทีครับก็ท่านเป็นศิลปินที่มีความเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะมีการทดลองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของท่านเองระหว่างโลกภายในตัวตนกับโลกภายนอกจนกระทั่งตกผลึกแล้วก็กลายเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาความเป็นมนุษย์ในทุกๆคนนะคะนี่คือสิ่งที่คุณหญิงจำนงศรีหาญเจนลักษณ์ได้สะท้อนตัวตนอาจารย์มนตรีผ่านบทกวีลาเจนิสตาแล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆให้เราฟังในช่วงนี้ค่ะ